Qeqqata Kommuniani takornarianut tammajuitsussarsiniarluni umimmannik tuttunillu piniariartitsisarnerit juulip qaammataani pisartut ukioq mannamiit 2024 tungaanut unitsinneqarput. Piffissap sivikitsup iluani allanngortitseriasaarnerit Arctic Circle Businessip uparuarpaa. Tassanngaanniit allanngortuineq iluaappoq, ingammik siuarsaaqataaniarsariluta. Og det er jo en kæmpe katastrofe. Ajalusoortitserujussuarpoq. Isumaqarpoq aningaasanik akiliutaasunik utertitsisariaqassasugut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronali pillugu nutaarsiassat siulliullugit saqqummiutissavagut. Coronavirusimik tunillatsissimasut maanna 25-nngorput. Killilersuutillu qasukkarneqartussanngorlutik. Nuummi inuit 826 ippassaq misissorneqarput, misissorneqartullu taakku akornanni tunillatsittoqarsimanngilaq. Ataguli nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit nakorsap nassuiaataa tusaqqaalaariartigu. Massakkorpiaq nunatsinni 25 napparsimapput coronavirusimik. Ulluni kingullerni arlallit peqqissisimasut nalunaarutigineqarnikuummata. Ippassaq tigusinerit misissorneqartut tamarmik negativiupput. Tassani taakkunanilu Kangaamiuni misissuinerit ilaallutik. Ullumikkut aatsaaginnannguaq Sisimiuninngaanniit sianerfigitipugut tikereernerup kingorna ullut tallimassaanni misissortinnermi ataatsimik nassaartoqarsimasoq. Kisiannili taanna tikinnerminiit karantænersimammat qanimut attaveqarsimanissaa aarlerinartorsiutaanngilaq. Inersimasut coronavirusimut akiuussutissamik kapitissimanngitsut pisortat angallassissutaanni angalaqqusaajunnaarnerat arfininngorpat atorunnaassaaq. Taama Naalakkersuisut siulittaasuat paasissutissiivoq. Pisortat angallassissutaanni soorlu timmisartuni, umiarsuarni imaluunniit bussini ilaaniaraanni coronavirusimut akiuussuserneqarsimanissamut piumasaqaat marlunngormat atuutilersoq arfininngorpat atorunnaassaaq. Angalasulli angerlartussat covid-19-imut akiuussuserneqarsimanissaat piumasaqaataanngilaq. Naak suli sillimallutalu mianersorlutalu inissimasariaqaraluartugut ilorraap tungaanut aallarsinnaajartuaarnerput taanna takuneqarsinnaammat pingaartumillu sineriammi tuniluunneq eqqarsaatigalugu. Taamaammat angallannermut tunngasuni piumasaqaataasut kapiteqqaarsimanissamut piumasaqaatitaqartut kapitissimanngikkaannilu angallannermut taakkununnga tigusinnaannginnermik angalasinnaannginnermik piumasaqaatit sukaterneqaraluartut arfininngorpamiit tassa atorunnaassapput, tallimanngorpat unnuap qeqqaniit tamanna atuutilerluni. Illoqarfinni tamani sapaatip akunnerini tulliuttuni akiuussusersuisoqassaaq. Naartusunut milutsitsisunullu covid-19-imut aamma akiuussusersuisoqassalluni. Naartusulli qaammatit sisamat aatsaat qaangereerunikku kapitissinnaallutik. Moderna atorlugu coronavirusimut akiuussusersuinerit Sisimiuni, Ilulissani, Nuummi Qaqortumilu aqagu ingerlanneqassapput. Nuummilu 16-inik aamma 17-inik ukiulinnut Pfizer-BioNTech atorlugu akiuussusersuinerit tallimanngorpat ingerlanneqassapput. Qaqortumi aamma 16-inik 17-inillu ukiullit Pfizer-BioNTech atorlugu arfininngorpat akiuussuserneqassallutik. Takornarianut tammajuitsussarsiorniarluni umimmannik tuttunillu piniariartitsisarnerit juulip qaammataani pisartut ukioq mannamiit 2024 tungaanut unitsinneqarput. Takornariat tammajuitsussarsiorniarlutik piniariarusuttut nunatsinnut tikinniariaraangamik ukiut marluk sioqqullugit inniminniisinnaasarput. Naalakkersuisullu tammajuitsussarsiorniartunut juulip qaammataani pisassiisarunnaarnerat suliffeqarfinnut annaasaqaataangaatsiarpoq. Tamannalu suliffeqarfiit Arctic Circle Businessillu quarsaarutigeqaat. Tuttut umimmaallu juulip qaammataani takornarianiit piniarneqarsinnaajunnaarput. Takornarialerisut tamanna quarsaarutigaat. Og det er jo en kæmpe katastrofe. ajalusoortitserujussuarpoq. Isumaqarpoq aningaasanik akiliutaasunik utertitsisariaqassasugut. Takornarialerisut juulip qaammataani piniariartitsisinnaasaraluarput, unali qaammat nallertorlu Naalakkersuisut nalunaaruteqarput juulip qaammataani 2024 tungaanut takornarianut tammajuitsussarsiniarluni piniariartitsinissamut pisassiisoqassanngitsoq. Nassuiaatigineqanngilaq sooq. Piffissap sivikitsup iluani allanngortiteriasaarnerit Arctic Circle Businessip uparuarpaa. Tassanngaanniit allanngortuineq iluaappoq, ingammik siuarsaaqataaniarsaraluta. Takornariat amerlanerpaartaat tammajuitsussaminnik piniariarniarlutik nunatsinnukarniaraangamik ukiut marluk sioqqullugit inniminneereertarput. North Safari Travel takornarianik tikittooraluarpoq, Naalakkersuisulli nalunaaruteqarmata takornariat piniariarnatillu aallartariaqarsimapput. Og det, der er sket i år, det er, at vi får meddelt, at Naalakkersuisoqarfimmiit nalunaarfigineqarnikuugaluarpugut ukiut siuliinut sanilliullugu allanngortoqassanngitsoq. Taamaammat takornariarniartut inniminniipput, bilitsisipput, sunalu tamaat akilereerlugu. Taava tikipput nalunaarfigisariaqarsimavagullu pisassiissutinik pisinnaanata. Naak piffissaq piniarluni tammajuitsussarsiniarfiusartoq aallartereeraluartoq. Piniartut sunngiffimmilu piniartut aggustip qaammataani tuttunniarsinnaalertarput umimmanniarsinnaalertarlutillu. Takornarialerisut juulip qaammataani piniartunik akornusersuinatik piniartitsisarnerarlugit unitsinneqarnera uggorineqarpoq. Jeg er meget uforstående over for, at Paasiuminaatittorujussuara juulimi piniarnerit unitsinneqarmata. Qaammammimi tassani piniariartitsinerit ajunngittaqaat inuussutissarsiorlutik sunngiffimmilu piniartullu aporaattoqarneq ajormat. Qeqqata Kommuniani suliffeqarfii takornarianut tammajuitsussanik piniariartitsisartut arfineq-pingasuupput. Taakkulu aningaasarpassuarnik annaasaqarput. Naatsorsuutigaarput million tungaanut immaqa annaasaqarpoq juulimi. Juulip qaammataani takornariat tammajuitsussarsiniarlutik piniariartinneqaraangata aggustip qaammataani piniagassat soorlu umimmaat tuttullu ungasillisimasartut Naalakkersuisut tusarniaaneranni innuttaasut ilaasa allagaqaatigaat. Tamanna peqqutigalugu Qeqqata Kommuniani takornarianik juulip qaammataani piniariartitsisarnerit unitsikkusussimavaat. Imaanngilarli takornarialerisut ajattorneqartut Qeqqata Kommuniani aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq oqarpoq. Imaanngilaq ajattorneqartut kisianni aamma kikkuuppat atuisut, kikkuuppat ukiussamut kalaallit ileqqutoqaannik ingerlatitsisut, kalaallit ileqqutoqaannik tammatsaaliussuupput aamma pingaaruteqarpoq inuiaqatigiit kalaallit aamma taakku tusarnaarnissaat. Piffissaq piniarluni tammajuitsussarsiorfiusartoq aallartereeraluartoq ullormiit ullormut taamaatinneqarpoq. Takornarianut tammajuitsussarsiorluni piniariartitsinissanut piffissaliussanut pisassiissutinullu siunnersuutit pillugit Naalakkersuisut tusarniaanerat juunip aallaqqaataaniit juulip aappaata tungaanut piffissaliunneqarsimapput. Taamallu pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu tusarniaanermut piffissaliussaq sivisunerusinnaasariaqaraluartoq siulittaasoq oqarpoq. Neriuppugut siunissami taamatut pisoqaqqissanngitsoq, taamaammat pingaaruteqarpoq tusarniaanerit peqqissaartumik sivisunerusumillu ingerlasarnissaat. Inuit Ataqatigiit Qaqortumi aggustimi ataatsimeersuarnissaagaluat septembarimut kinguartinneqarpoq Nuummilu pisussanngorluni. Covid-19-ip nunatsinni tuniluunnerata sakkortusinera killilersuutillu juulip naanissaanut sivitsorneqarneri pissutaalluni taama Inuit Ataqatigiit siulersuisuuneri aalajangerput. Ataatsimeersuarnissat Nuummi septembarip 17-ianiit 19-ianut ingerlanneqarnissaa maanna pilersaarutaalerpoq. Nunarsuarmi tusaamaneqarluartoq tusagassiisarfik Time nunarsuarmi ornigassat pitsaanerpaani ukiumoortumik allattorsimaffiani Nuuk ilaalerpoq. Uani nittartakkami takusinnaasatsinni nunarsuarmi takornariarfigissallugu pitsaanerpaat ilaannut Nuuk ilannguttoq takuneqarsinnaavoq. Tassami nunatta illoqarfittut pingaarnersaat Nuuk ukioq manna ornigassanut soorlu Paris aamma Sydney assigalugit Time Magazine's World Greatest Places to Visit 2021 listimi tatigisaasumi takuneqarsinnaavoq. Allattorsimaffik takornarianut najoqqutassaavoq ataatsimoortoq. Ukiut tamaasa aaqqissuisut suliassamullu paasisimasaqarluartut nunarsuarmi tamaneersut suleqatigalugit saqqummersinneqartartoq. Nuummi sissaq atuarlugu aqqusininnguit arsarnerillu takunissaannut periarfissaqarluarnerata pingaarnertut Nunatta Illoqarfittut pingaarnersaata takussutissiamut inissinneranut qularnaarinnipput. Og jo, det er godt for hele landet, at Nuuk er på listen. Aap, Nuup allattorsimaffimmut ilanngunneqarnera pingaaruteqarpoq. Tassuuna pitsaasumik nittarsaanneqaratta nunarsuarmi akisuasutullusooq ittumik. Tamanna soqutieqqusaarinermut iluaqutaassaaq takornariaannaanngitsunut kisianni pilerisaarinermik sulinitsinnut iluaqutaaqaluni. Tusagassiortut allat aggersarsinnaalissavagut uagutsinnik pitsaasumik oqaluuserinnikkusuttunik taavalu siunissami allattorsimaffinnut allanut ilanngunneqarsinnaalissalluta. Og vi kan komme på andre lister i fremtiden. DMI-miit nunatsinni aqagumut silassamik ilimasaarut maanna saaginnariartigu. Qaanaami sila aqagu nuianerussaaq seqinnilaartarluni. Kangisimmik aamma avannakangisimmik suffareqqaassaaq. Pingasut aamma arfineq-pingasut akornanni kialluni. Kitaani sumiiffinni arlalinni nuiassaaq siallerluni, sisamat aamma qulingiluat akornanni kiassaaq. Sumiiffiit ilaanni kujasimmik suffarinngikkuni anorsarissaaq, Nuummi natsimaasarsinnaalluni. Kujataani nuiaqqaanngikkuni pujussaaq, ullup ingerlanerani seqinnilersarluni. Arfineq-marluk aamma 15-it akornanni kiassaaq. Kippasimmik aamma avannaq kippasimmik suffarinngikkuni anorsarilluni. Tasiilami nuiaqqaassaaq siallilertarluni. Ullup ingerlanerani atoruminarsissaaq seqinnilertarsinnaalluni. Sisamat aamma qulingiluat akornanni kiassangatinneqarluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnilertassaaq, kisianni aamma putsilertarsinnaalluni. Arfineq-marluk aamma 15-it akornanni kiassaaq, kangisimmik suffarissisarsinnaalluni. Qanorooq naanialissavarput, TV-kkut aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.